Koktisalo Gazetted Officers Association Tripura Pradesh ni third Triennial Conference songchajakha. A salni pandao phai manjak phaikha Padma Shri Swami Chittaranjan Maharaj, Ramkrishna Mission Math ni tangphang Swami Bhakti Sudananda Maharaj no khobwi kwbangma adong-songrok. A salni pandao kok narwknani thangwi Gazetted Officers Association Tripura Pradesh ni General Secretary Debashish Roy sakha, Gazetted Officers Association ni naisukmung wngkha hodani paithakni lukurokni thani o naimwthang bodolni hamkrai sogwi rwnani. O naisukmungno bwskango tonwi o bodol lukurokni ganao tongo. Aboni bagwino bodol teibo kwrak wngnani nango. Bodol thansa wngkheno chini manthai manai hwnwi sakha bo. Sal kisani swkang kaichar sanmungno twiwi bodolni bwkhaktwi montri okra, rangthong montri tei Chief Secretary ni thani o kaisa certificate submit khalaikha. Aroni bisingo jotoni sai kotor sanmung wngkha 8 Pay Commission implementation, kwchajak 25% bata rinani. Borokni manthaino dakti khe supungnani bagwi koikha borok. সমাজের যে অন্তিম ব্যক্তি আছে, যাদের জন্য আমাদের এই প্রফেশন, আমরা সার্ভিস দিয়ে থাকি, সেবা দিয়ে থাকি, তাদের যাতে কাজে লাগে আমাদের সার্ভিসটা, তারা যেন দ্রুত পরিষেবা পায় প্রতিটি দপ্তরে, সেই জন্য আমাদের গুড গভর্নেন্স এবং ট্রান্সপারেন্ট অ্যাডমিনিস্ট্রেশন জিওএসের একটা লক্ষ্য এবং উদ্দেশ্য। তো এই সার্বিক পরিস্থিতিতে আমরা জিওএস পরিবার মানুষের পাশে সবসময় আমরা দাঁড়াই। যেরকম আমাদের প্রফেশনাল ফিল্ডে আমরা কাজ করে থাকি, ঠিক beyond our profession at the social level, we also deliver our best for the interest of the people of this state. তো এই সার্বিকভাবে আমরা মনে করি, সংগঠন যদি আমাদের শক্তিশালী হয়, সংগঠনে যদি একটা ইউনাইটেড ফেস আমরা যদি সরকারের কাছে তুলে ধরতে পারি, তাহলে কিন্তু আমাদের যে প্রফেশনাল ডিমান্ডস, আপনারা জানেন, কিছুদিন আগেই আমরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, রাজ্যের মাননীয় অর্থমন্ত্রীর কাছে এবং রাজ্যের মাননীয় মুখ্য সচিবের কাছে আমরা eight point demands দিয়েছি, যেখানে আমাদের জন্য eight pay commission আমরা ডিমান্ড করেছি, constitution of eight pay commission in along with আমাদের যা যা ডিএ এরিয়ার আছে, সেটা এখন 25%-এ গিয়ে ঠেকেছে, সেগুলো আমাদের অতি সত্বর সেগুলো দেওয়া চাই। কারণ আমরা বিশ্বাস করি যে সরকারে যদি আমরা যদি না কাঁদি, তাহলে কিন্তু আমাদের A salni pandano twidulkha Gazetted Officers Association Tripura Pradesh ni President Topon Das. Borokni manthaino manrwnani bagwi bodolno teibo kwrak khlainani khorang tisakha bo. Bureau Report, Kok Khorang.